Aprenga ne. Hello. Hi, Kepo. Yo. Hey, sana ndixakene nento apha. Andiyazi ndithini itshomi yakho iyajola emsebenzini. Balo soma. Iyolanda. Ayizak. Ndibona ii-messages zikaParis caba ukhona umntana nguParis ajola naye emsebenzini. Andiyazi ndithini. Andiyazi. Andiyazi noba ndifuna because ndifuna uthetha naye. Andiyazi. Basibona njani chomba uyajola wena sentshulana ungajampi kwi-conclusion kanti. Ndibona ii-messages zabo. Like what kind of message? Uqale ngondifowunela ngoku esemsebenzini uba andiyazi ngubani iyamhaga akafuni hagwa yena, lo mntu ufuna nomphuza akafuni yena. So xa efika apha endlini ufika esele ushushu. Ndithi ke mna ke uba ndiyambuza uba ngubani lo uthi uba uyakhaga uyakuphuza, ithini le nto yakho? Aekthe ngathi akayazi, athi hayi andiyazi loo nto mna. So ndithi ke mna ke uba khasa fowuni yakho, iphasiwedi yakhe ndiyayazi. Xa ndingena kuWhatsApp hayi ndiyayibona yonke and ndibona iimessages zabo and kudala iqhubeka laa nto mna ndim lo ungayaziyo. I-message ezithini like ngifuna ukwazi i-details like i-message mhlawumbi ithi kwathi. Kaloku kukho I miss you uphangela caba abaphangeli kwii-shifts ezifanayo. So sonye uba I miss you, I miss your kiss, ntontoni. Uphangela nini? Uyachaza ke lo uVuyelani uba no ndiyaphangela. Ibinto yayizolo. Uyachaza uVuyelani uba ndiyaphangela namhlanje. So athi uParis lo uba okay ndizawuza emsebenzini. Xa uParis ebengaphangeli yena namhlanje ebe-off. Yeah. Wathi uba uzawuza just for uba ayobona uYolani. So caba ke badibene namhlanje ndiyabona ii-messages uba it was nice being with you, ntontoni. Hey, hayi andiyazi. So uthini Yolani ngasho? Utipile uYolani, fike enxilile apha uYolani. After ndimbuzile uthe akazi into yena gqiba ukhwela ebhedini walala, utipile uYolani. Andiyazi oko ndicinga apha ndihleli apha inoba like why izawukwenza loo nto. Siyicinga my friend, senjokhala nawe khawungena uba uzikwazi kulala